Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya ula wakati kaudura kazizana, ya ukaya ngaridjo kaya wadzima ne dhwamana mhuu wahe ankiba yahe ntsi yahatru, bwana waziri mzamani wahe le tumo lahe ntsi yahatru, ikao, weyimbi ikao harumishiha harumwa uka délégué wahe économie yahe ntsi yahatru harumwa e régime ya Docteur Ikililou Dhoinine. Leo ngena e makamu yaho mudiru jimla wahe ankiba yahe ntsi yahatru harumwa le suala laho mdjio wahe Komoro harumwa ye marengo mahuu, randzi yarizingiza, randzi ye bahari l'Hindi, bimaana nde COI, randzi ye COMESA, bimaana nde Afrika ya Jua Loheya, hudja ye SADC, nana ngaridjo hukuru le suala laho mdjio wahatru harumwa ye Liga Arabu, yao ndo masuala mshindzi pvanu rizambao ikao ngaridjo kaya Abdou Naswir, weyi mdzima mengoni mwa ma expert wahe ntsi yahatru ikao warumishiha harumwa ye jumuiya ya madola, na wakati unu ngarihisiyo ya ukaya rihundrana na utukufu wa ukaya leo yaripvenuliye windji wa maelezo ka le twaramuo lahe shabakati la internet ya nde masuala madziro, les grands dossiers. Les grands dossiers, kwezi bwana dhwamana jimla, bwana dhwamana jimla, rihundru ye bahati leo no utukufu wasi huka pvwadzima si nawe, handani kandza owaridungao harumwa ye shabakati la internet ya wadjoka kweli ngasi ndasina Abdou Naswir, waziri mzamani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Le suala likala ntsiza harumwa umuhima wahe Komoro randzi huka sisi wanashama, mengoni mwa wanashama wakaupanga ye COI. Ngaridjo kaya ntsi ntsanu, randzi ye Madagascar, ye Maurice, ye Seychelles, La Réunion, sisi na ntsi Komoro. Izo ntsi ntsanu ikao ngapvo le tuhuma laho wananyasi wa La Réunion ka wala Wafarantsa harumwa ye bahari l'Hindi. Maldives ngwao dje apvaha, rikandza urifanyile mna upvenuza matso wahe situation enamna iliyo apvaha. Bon, handani, bon, ndo ushelea marahaba harumwa ye shabakati internet, ikao mtsaha leo ridje rihadisi mbapvi par rapport na zi dossier muhimu. Ikao izo nde zi dossier ya ladhimu wa Komori wazidjuwe, mana pvanu rifanyiha ntsi ikao sirumbiwa harumwa zisiwa, be karina udjuwa rikentsi hayete rienshi harumwa izisiwa izo basi. Be nge ladhimu rikena udjamaa, rikena wananya, rikena wandzani harumwa idunia, mana pvasa idunia ifanya ce qu'on appelle mondialisation. Idunia ngendao harumwa falki ya uka mdji, un village planétaire. Donc leo, hazi ntsi nda zatru, hau maskini wahe ntsi, ndonge handani, ndo tsotsaha udjamaa, haweshelea, kambunge mwade, wale rongolwa ka jirani, ngo pvanu kutsushi enshi na mwananya lo jirani, ufanya mwade, apvo mndru tsofa haya ishe. Donc, inu parmi zi conditions kibinadamu, kaya ne kantsi nge karibu na wananya, wafanye udjamaa, wadjulane, wakena mishiliano, wadungu. Donc, niveau ya COI, yo nde organisation handani ka Komori, watsaha wake membre, parce que izo nde zisiwa zilio harumwa ibahari l'Hindi. Donc, apvo Komori wasi, en tant que pays, ngasi membre. Ibalbala iliyo harumwa ye organisation inu, ndo uka katsishinda pvwafanyiha mdjiliano wa kweli, yaani zintsi katsishinda zafanya des relations, yaani transport yahe zintsi izo, wandru kasidjuwa wandjiliana facilement. Be neka ngutsaha wende Maurice, yapvo mpaka upvire wende Madagascar, wende hule, au ngutsaha wende Seychelles, mpaka upvire hule, oye. Donc, finalement, ngapvo problème, ikao yo parmi zi dossier muhimu zidongo fanywa hazi au niveau yahe organisation, secrétariat général ya organisation ya COI, ndo faciliter mdjiliano wahe zintsi zinu zikao zo ntsi ntsanu ziparanao harumwa ibahari l'Hindi, zisiwa, ntsi ya zisiwa, bon, kana urongoa zisiwa zitsanu, be zo ntsi ikao za zisiwa zilio harumwa ibahari l'Hindi. Donc, pvapvo wasi Komori, ngarendao mbio harumwa intsi iyo, ngarienshio harumwa i programme, yaani commission iyo, ikao yo rongolwa Commission de l'Océan Indien. Halafu, i commission iyo idja endelea hata ngomdjuwa zitambu rilio nazo na Farantsa. Ha upande ya ukamba La Réunion, ngwa pvanu, be pvapvo Maore, wao tsaha wake wadjau, wake mamembre à part entière, hama nde La Réunion. Donc, balibala yo, nge pvapvo, politiquement, ngarivura nao, mana Mfarantsa nda représenter La Réunion. Yaani, neka wandru wali ngo hentsi yo harumwa sirikali ngo mwesheleao i conférence yafanywa hunu Komoro, mndru adja ko représenter La Réunion pvanu, nde Farantsa wa Hollande. Donc, wao, neka ma chef d'État, i sommet ya COI ngefanywao, ma chef d'État ndo watsahwao. Wakati iyo pvapvo, lazima La Réunion kwasina chef d'État, be chef d'État ndo Mfarantsa, pvapvo président Farantsa ndakao. Yapvo itsaha, ionesa amba, karina udjua, rike pvanu, ntsi ya kamili ilo souverain avec l'indépendance yahatru na souveraineté yahatru, nirake ntsi na Maore. Wake abu à côté. Donc, palibala yo, nge pvapvo. Sha, en tout cas, ngarienshio, sha, en tout cas, i diplomatie ya Komori pia, iyo nge ferme, karina udjua suku, rike ntsi pvadzima na Maore, en tant que État. En tant que État. Donc, wapvo ritsokana Mfarantsa wode, arishindi, arenge intsi yatru. Sha, atsokuvure, randzi kamba yeka pvapvo, hauka de La Réunion. Bene kai considère mba, Mfarantsa kako ke ntsi ya La Réunion, jamais kadjudjua ke yapvo, parce que Maore. Donc, pvapvo, ka Maore nge wandzo adjindini, na djintegre na La Réunion, wake pvadzima iwalodja, sha kaina ukiri uke La Réunion, uke na Maore. Donc, en tout cas, yo de mahala rilio. Isho, ishe izingiri, wewe ushionao, apvaha, hau ye ntsi ya Komori, daula Komori, washionao, lile suala la hele siwa la Réunion, oui, ikao ngilo buhari, ngwandzao tsena wavure Maore ike, hama ndao, oui, leo ndo suala la politique ikao ngoliono. Ikao malulo kalitsu dépendre nami. Yaani upande uwo nare, amfikiri ka wandru wa affaires étrangères, ndese ngwadjoka beaucoup plus à l'aise, washinda udjibu, ze ndrongoo zilio à l'intérieur na mahali ziliandao. Iyo nadjua, tsikatsi yelewa ukaya, un moment, wandru wakatsaha wa changer le dzina lo lahe commission. Iparwa commission, iparwa communauté de l'océan Indien. Mana communauté, yaani pvapvo yo ngarirengao zentsi. Donc, iyo, ikari itsahawa, halafu Maore, wakatsaha wa intégrer, wandjie, wadja waonese ka wopva ngwa communauté, mana ngwa isiwa sha Maore na zili. L'essentiel, c'est que, ndjashinda na elewa ndo, mana indi niye fikira iyo yafa, mana ngamweshelewo ka iyo ika ndjia ndziani wakati ya isome ile ya kodjofanywa Komori pvanu, il était question, ukaya pvwa le dzina lilo lidje lishangewa, lidje litilwa communauté de l'océan Indien, au lieu de commission de l'océan Indien. Bon, sha ye politique ndiyo yatsonga zindrongoo zo zafanya. Hantsuka upande wangu, wami en tant que dhwamana wa ankiba, na ubahazazi, commerce. Donc, ngarendao, yaani, ngariniao, zindrongoo zinu, zende hata, yaani, uke mdjiliano wa kweli, wa i, yaani, i affirmation yahatru ya ukamba si ma membres wa organisation, liwasuka na facilité za undjia, harumwa undjiliano, harumwa zentsi, ikao mba riwafikiana rifanya mshiliano wa uyenshi pvadzima. Be neka rishiliana uka ngari pvadzima, neka pvatsi mndru adjule ya undjilia mwananya, ka pvatsi mndru apara o possibilité ya unda ha mwananya, katsina mana, donc wapvo ye ankiba katsenda usoni, na iyo ndo, nde muhimu wa kutsonga ritsahe, ripare udjama, hauka rishinde ribasauwe ya ankiba yahatru. Harumwa le suala la mwando ndo honesa ukaya, leo eka Mkomori ngwandzo yandjie La Réunion, mpaka yafanye procédure za utsaha visa, na djau. Neka ngwendo Mkomori ngwandzo yende Bushini, ahlan wa sahlan, ngwandzo yandjie Maurice, ahlan wa sahlan, ngwandzo yandjie Seychelles, ndo mwana kambwa. Ile suala ilo tsena, ngilo hobaoni tsena, harumwa upande wahe, immigration iyo, yahatru, Hamdani. Normalement, tsi shele, bon, tsi uhambia ye problème ukaya, ipande wa i politique. Ipande wa i politique iliyo harumwa i cadre ya iyo i fonctionnement ya i COI, iyo ngiyo ndziro mbapvi, hauka nde ukamba Mfarantsa, ngwandzo toujours arumie ufaume wahe ula wa ukamba kari coloniser. Rike wandru wa titi usoni mwahe napvo, neka rofikiana mangasi, harumwa organisation ndzima, yapvo État, État. Wewe fulani, mimi fulani, ngam représenter ntsi yangu, wewe ngo représenter. Donc, kapvatsi condition ukamba ilo yi mtiti wo yi mhuu. Iyo nde mana rafikiana, rafanya mkataba wa uka umoja, wa uyenshi umoja. Donc, leo neka Mfarantsa, apvingi toujours zifikira hama ndezo, ukaya, lazimu toujours ado djonesa ukaya, mhuu par rapport na si, iyo nge problème, effectivement, harumwa i organisation, sha nde mana iyo nahambia mba iyo aspect beaucoup plus politique ikao, izo nge lazimu wandru wa affaires étrangères, ndo washinde waone, wase wandru, yali mahadisi yaendao, na keli zindrongoo zo zendelea usoni. Sha sisi, wasi hunu upande wa économie na e-commerce, si ngatsahao, warengwa ze karari za lazimu, haina ndrongoo ya lazimu ifanyiwa, ne ushinde undjike mdjiliano wa kweli, mana idjo faciliter ndrongoo zindji. Wandru wendji, wandzo djo pvendza wandru ufanya misafara. Ba iko ande tourisme, wande mbapvi hula, wande, bon, urongoa pvanu mba wandru udjenda Bushini, wandru wenda, iyo pia unu demande visa. Mari ni kamwe Sha, yo kaina procédure, yo kaina problème, effectivement, kaina le baya la, ila visa Farantsa, mana ngodjo, mama wale, Mkomori ngwambilwa tsahe visa ndi Maore. Donc, zo ndrongoo ikao, vraiment, ngazi dépasser o, indi nyahangu hunu. Sha, mimi, ngatsahao, djomia, Hayini ndrongoo ifanyiwao, be i COI inu i concrétiser harumwa mdjiliano wa kweli, wa shi commerce, wa shibinadamu, wandru wadjuwe wapare maana ya uka pvumoja, maana ya uka pvumoja ndo mdjiliana na uparana, pvadzima, na sha tsi uka mba rike pvanu hata mwa, hata mwa, de kema, leo ngapvo réunion ya COI, wandru wadjuwe wande, alors que normalement ika lazimu pvake facilité, selon eze accords zafanyiwa au niveau ya commission de l'océan. Yeka ndo adjara ngaliye Abdou Nassir Madi, ngarihundrao kaya ze bidhwaa zilio Volovolo, randzi Ntsandzi, Nkude, ye Fiamanga, le Panganyile, Lahuma, ye taka indji ikao ngiyo harumwa ye madini mshindzi yahatru, ikao ngayanguhao Bushini. Si karishindi radona ye ze bidhwaa za Seychelles. Iyo mkataba watru na Seychelles nguo namnadje, parce que ngarihisio kaya Bushini rikurubiana harumwa upande wahe le tumo ya akiba ne biashara. Maurice ndo hali kadhalika karitsuona ila biashara hao ngwafanyao nguo, ngwafanyao, ngwaona izini zindji walo harumwa tumo. Namnadje urikandza uribuhulie harumwa ukade u. Iyo nde narongoa pvanu, iyo parmi ya i rôle yahe commission, ya lazimu ifanyiwa i secrétariat général ya commission, ze mission zao ndo wa ushinda wa, yaani wafanye wakate complètement i fracture ilio entre les deux, yaani les blocs za zintsi, zintsi zibalilishiha zikentsi, yaani c'est comme des pays, kali mndru nge hahe. Alors que normalement, eka wandru wakoshindilia, pvanu Bushini, ba harumwa mwishiliano wa shikomori rangu hale mwe mdjuwa uka Bushini wakomori waenshi iho rangu des années et des années, malgré nkodo ya, ila ya 1976 na ndi, sha, iparihana mba wasi na mwishiliano wa hale, ikao ubaki yao. C'est naturel, yaani tsobakisha comme ça. Donc, itsongo ka leo wandru ngwaparao bahati na Dar es Salaam. Dar es Salaam ngomshuwa ondo, ba harumwa mwenshi watru ngeri na beaucoup plus de, yaani rapport zatru za ankiba, ya commerce, ni beaucoup plus Bushini na Dar es Salaam harumwa zintsi jirani. Izo nde zintsi ikao ngarina mwishiliano wa madini ikao wasushinda ufanya nao. Be zintsi zabaki yapvo nge ndziro, hauka kapvatsi vraiment ze, tsuka i rapport ngizo, yaani ze, au niveau officiel, eze convention rasinya na mwishiliano kamba COI na ze organisations zabaki COMESA nao SADC, na zi permettre wandru wafanye wa kimdjiliano. Be problème ndio yao. Amba ngapvo toujours elwa, yaani kapvatsi facilité. Kapvatsi, zinu katsi nyangu, mndru ende afanye djuzo, Maurice, au Seychelles, au, alors que, effectivement, zintsi izo, ngwandilie usoni hakuswa firanasi, ngapvo ngapvo, amwesheleo, hale, wandru wendji wakofanya commerce Maurice. Donc, idja ta, idja yungu ha ntsudjuwa pourquoi, par quelle ndrini, na mwaminu ka iyo, hazi ya lazimu itilwa ifanyiwa na i commission secrétariat général, waone, indo mundinde bloqueo, hata umwishiliano, izi mdjiliano wa kiankiba, ulio na udziro, harumwa zintsi ikao zilio umoja. Mana, objectif ya ufanya accord ya uka pvumoja, ya utsanganyiha, nde wandru ushinda upara facilité, harumwa undjiliana, et puis, harumwa zi commerce na zi, donc, izo nde zinu, rifanya convention, ngasi harumwa mashama ya ntsi, sha karitsu shinda ra facilité, harumwa umwenshi watru, par rapport na zintsi. Yawe katselewa bwana Abdou Nassir, yawe tselewa ka, kweli ngasi harumwa ye COI, sha zila faida nkuu za lazimu rizihundre, karitsu zihundra. Tsena tsi COI basi. Pvanu ze organisation ravumbulwa pvanu pia, ra COI, ra COMESA, ra SADC, izo kao, izo organisation ikao ngizo na ntsi, ikao zintsi izo ngeze en avance par rapport nasi. Na iyo, parmi ya izi avantages zidolindwa, zilindwao, harumwa mwishiliano. Neka wandru ishiliano ka ngarisina accord, ce qu'on appelle accord de libre-échange, au un accord de partenariat ikao, ya utsanganya ma zintsi izo zo mbili, iyo onesa uka ngapvo avantage fulani zilio harumwa ntsi, na avantage fulani zilio harumwa ntsi inu. Donc, wala ngwadja watsahe ze avantage zi fulani wale, wasi nde ratsahe ze avantage. Donc, mbahingalia Komori, sisi ngari importeo à 100% ze madini ya uyenshi hatru. Pia, ngari importeo ngyalao pvondze udja. Mbahingalia tsena ze madini yayo yadjo mkinishiha uka nge ya karibu pvanu. Yadjo mkinishiha uka madini yadjo shinda yapara Maurice, yadjo shinda yapara Seychelles, yadjo shinda yapara Dar es Salaam, yadjo shinda, malheureusement, le fait uka makarisi para na randjiliana ndro, ngapvo udziro, wala tsi udziro wa ki, Amwamini ka tsi problème ya visa. Comme tu l'as dit, tsi problème ya visa, mana, ndezi warongoa pvanu, wenda Bushini, au wenda Maurice, kaitsi sawa, i demande ya visa, kaitsi sawa, sawa ni ya La Réunion. Sha, iparama toujours katsudjiliana. Amwongono wo ikao, nge, yani hama udziro ulio pvanu, okalazimu madhwamana wahe secrétariat yahe commission, na madhwamana wahe secrétariat, ne kade komeza, ne watwalie yezi blocage, mahala pvwalio blocage ndahu, wandru wadjuwe réellement, mahala pvwalio blocage, itsongao ta kweli mdjiliano wa shiankiba kausi parihana, harumwa ze ntsi zinu. Bwana dhwamana jimla, eka riredjei harumwa onkade uwo, eka ngarivumbwao ye COMESA, ze ntsi za Afrika ya djwalohe, ya ikao ngizo 21, apvaha, rendo handza rangalie, ze ntsi izo, ukwalipvisa la douane. Ani, yo mengoni mwa ze faida nkuu zilio harumwa omkomsi wahao waziunda ukado kanga pvo libre-échange. Harumwa ze frontières. Ze nyushuru ngazirengwao, ani, ze nyushuru ze impôts ngazirengwao interne. Donc, namna dje ridjoka ushinda hata riwasuli apvo, daraja yahe la douane yahatru, baina yahatru ne ze ntsi bwandi ngasi wanashama. Hari rihundre ze faida hama nde ze ntsi zilo yapvo Burundi, Kenya, Uganda, lelo wana lelo wa mabahazazi watru ngwaendao Uganda lelo, wendru wa hulu, ngwaendao Kenya, wendru wa ule zindru. Enfin, haina mna dje ridjoka ushinda hata riwasuli harumwa ye daraja iyo. Suala iyo, amwambie suala très important, iyo ndjema muhimu, mana nge na ndrongo. Kao, ambese wa Komori, mabahazazi, kawaidhibiti. Amuhambio me convention ya tsonga rilio membre, sisi ma membre fondateur. Ma membre fondateur wa ye COMESA. Karidjanda ratsaha ri karidjaka u intégrer. Rifanya, sisi siku ya ndo wakautwalia ye mkontsi wa he jamhuri ya COMESA, wa ze ntsi za COMESA, rikaya. D'ailleurs, zika ntsashi, à l'époque, zika mbese six à huit pays, ngesa ye ze ntsi zikodja zendjeza hata ike 21 leo. Donc, sisi wa wandru raka ratrende yapvo wakati rika ufikiria keli ya lazimu rienshi. Donc, ngeonesao ukaya apvo sisi rikarielewa ukaya utsanganyiha na ntsi, fanyo mdjama, ngena bahati rishinde ne usoni. Yapvo leo. Union fait la force. Idja ihundriha uka effectivement, ridja ripara amba ngasina problème. Na hindru nge handani. De, maudziro nge harimwa ukamba wanu kasipara wa ndjia ndo, hauka des affaires za transport, karisi elewa pourquoi il y a problème. Sha, ngapvo na udziro ukao ba, wa profite wandi leo. Sa urongoa amba wanu ngwandao ta Uganda, wanu ngwandao ta Salama, Kampala. Wanu ngwandao harumwa ze ntsi za COMESA izo ngizo zindji. Ngono. Donc leo Kenya, Kenya ila ntsi ikao nge harumwa ye COMESA, na apvo i harumwa mkataba rafunga nao, siku rikofanya ye habari ye mahadisi yayo, rielewana uka ngarifanyao accord ya libre-échange, haini ntsi, eka nge membre, ibali ya produit kao mba ino produit ya ntsi fulani, membre. E produit yo identifié lwa ka ino ntsi, ye produit ya ntsi fulani, ye lazimu itsilipvwa la douane, harumwa keli fanyihao leo. Yani, mwaheya, e montant fixe. Montant fixe yo to, ikao, ya forfaitaire. Ya forfaitaire, ihantsiwao, haini produit, ya roshea ntsi ikao, membre wahe COMESA. Iyo ndo maana nitsahao ni interpeller, ni pare ma commerçant, ma opérateur wahatru kani kamwende harumwa ntsi. Haini sa mwenda mwafanya opération harumwa ntsi, mfanya activité, na muuzise, kapvatsi mkataba, djo pvendza sisi, hunu, nasi pvanu, pour ça. Mnadja uzise, est-ce que ntsi fulani ya mwandzo nifanya activité harumwa ntsi fulani, karitsina mkataba iho. Eka ngapvo mkataba, eze avantages za mkataba wo hindri. Pvani wa Komori waelewe ukaya neka rifanya mkataba, sirikali wafanya mkataba, ila tsi ye sirikali, sha ila ndiyo ya maraya wa Komori. Pia, haini mndru kao, nge lazimu yafanye, yandjie harumwa mkataba ule, lazima apare ba, ye avantage ya mkataba wo. Donc, parmi les avantages, haini sa wahula hindru, yahe COMESA. Haini sa wahula hindru, harumwa ntsi ya COMESA. Utsahe hindru shiparwao certificat d'origine. Certificat d'origine iyo haini ntsi iheya na i service yahayo, ya kantsi spécial. Haini mndru aroha iho adja hule mba hindru, ande yapvo, anarongoa tsi dja pvanu tsi hulu hindru fulani, na wami mndru wa ntsi fulani, kawasi ngasi harumwa udjama, convention. Donc, ngamwandzo nikwe certificat yahangu. Wapvo neka uitsaha certificat ngudjo nikiwa. Kaina ukapvatsi possibilité, yani kaina ukiri sérieux mikataba, kaina ukiri uhalaliziwe. Yani mfano, hudjia Kampala, uhulu zindru, ngandzo udemande certificat d'origine. D'origine. Ya he zindru zaho zila pia. Pia. Wazihula hulu. Wahinikiwa ayo, e certificat iyo, uibalia. udja Komori, izindru zaho zidja la douane yapvo. Wende uprésente uka mimi zindru zinu zila Uganda. Zila Kampala. Ye lazimu la douane wa respecte à 1000% ye ako, mana yapvo ngwantriya ce qu'on appelle incident diplomatique. Kaka wadja respecte. Mana yapvo ça veut wala à l'encontre ya heze signature zahatru na ze convention zahatru rafanya. Malheureusement, ze ndrongoo izo kazitsufanyiha. Wakomori mwandao, kawatsuzisa, watsuzidjuwa, kawatsuzidjuwa, watsuzidjuwa. Wande, wadja, walipviswa hale, watafiti, waka pvanu rilipviswa hale, e pvanu ngasina mana djao, e pourquoi renda uhula, e pourquoi, yinu mikataba yafanyiwa, yalo na sharia zilo yapvo, sisi rilo pvanu ngarizidjuwao, idjo lazimu ni kambu katsudjuwa, yadje yaruzise, rishinde rimweleze. Donc, ze ndrongoo izo, ngizo yapvo, Bushini, Kenya, Uganda, izo nde zintsi zilo kati mbapvi kama Maurice, wao ngwakomeza, na wao ngwa appliquer à 100% ize accords izo kaya, wa ibale. Yaani, maraiya ngwahundrao ze faida. Za heze, ze ntsi izo wao weshelea. Haini opérateur, haini mbahazazi wa he ntsi fulani yapvo. Anda mahala, ahula oba hindru il faut demander certificat. Abali yonda uhao, parce que ngudjo ka henda hula, ngudjo lipva la douane ha forfaitaire. Komori bahi. Souvent, wandru kawatsaha, souvent katsudjuwa, yapvo à partir ya le suala lao ngamparo wandru ma opérateur, waelewe ukaya. Eka mndru ngena mbando ngafanyao hunu, dans la région, zintsi zilio harumwa ze région ya harumwa zintsi 21. Ikao izo mamambo wakomeza leo, haini ntsi yapvo ngayina droit yinike mndru certificat d'origine, haini mbano ngodjo hula ntsi djuhari. Haini mba hindru djo hula harumwa ntsi fulani yapvo. Tunisie ndjia pvo hari. Ngodjo nukiwa Tunisie ndjia. Tunisie ndjia. Ila tsi ntsi ilo karibu nasi sha indjia harumwa convention parce que ngomdjuwao apvaha inu wanu ngwatsao wabuwe ze frontières, donc wandru wande ta wa daraja waelewa ka, karina ritsidjibazize harumwa ze ntsi zi majirani bahi. Sha haini ntsi ikao. Ngwandzao windjie. Wandjie na wadje. Donc wabuliya Tunisie. Na yo ntsi ilo hule Afrique du Nord. Donc, hapvo ngetsaha riredjeyi yanu risensibilize ma opérateur wahatru kaya ngapvo shwabaha, ya ukani karende rirenge zindru zilawao harumwa ize ntsi zahe région, ikao mamambo wakomeza, ze ntsi izo, ze produit, ikao baliya certificat d'origine. Utsirantsi certificat yo wadja honga dja dorongo kabala ngapvo, neka kudja baliya kuna ufa, iyo de Iyo ulipviswa mba hindru. Iyo kaye, iyo idjo mkinisha ilipviswa mba hindru, sha iyo mba hindru ya mafitsi, ma 1000 francs, ma 2000 francs, je sais pas. Haini ntsi wahiya na indrini hayo. Sha ngam aminu ka, selon ya heze ndrini za, komeza wa watsaha itsilipvisiwa. Watsaha ifacilitewa, haili ya ukamba mndru atsitsoka amba kadja ihundra, hauka amba problème fulani. Yaani ke libre de telle sorte que haini mndru aibénéficier, maana ngwandzao warumie yahe libre échange, ngwandzao wadjuka mdjiliano wa izi ya madini yatru yake libre, itsike na udziro, udjo tsonga, mndru arongoe ka, ntswenda nahula mahala fulani, mana pvo ngapvo udziro, mara par rapport na non, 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 neka iyo mambo wa hentsi, ilazimu ubénéficier les avantages, na parmi les avantages de mndru utsaha ce qu'on appelle certificat d'origine. Hunu Komori ngasi na bureau, itowo ze certificat d'origine izo, neka pvatsuka pvadja mndru pvanu hulu lavani, awa hulu mbano ngo produit ya kikomori. Pvanu neka iyo, waitowa ndawe, wendo utowe iyo. Sha neka mndru adja kadjo mweleza. I certificat iyo kaitsutola nasi. Ha mfano lavani, iyo nge leo ngayambao, yaani ngena organisation yahayo, Office National de Vanille. Ikao wao ndo wahantsiwa wadjo occuper na zi procédures zahe lavani. Wapvo lazima, e certificat iyo nge lazima wao ndo waitowe. Mana wao ndo wadjuwao ka e lavani, mana parmi ze missions zahao, ndo wao uprotéger e lavani ya Komori, igarder e qualité ya shikomori. Donc, wao leo ndo wadjo certifier ukaya e lavani inu kweli inu lavani ya Komori, mana nge ina ze qualité zahayo. Wapvo ulere nka ubaliya certificat ila wende pvondze. Wende Bushini, wende Kenya. Kuna wandru kana ukana balibala, wado uzisa e pvanu dje, e pvanu dje, inu lavani ya Komori. Yapvo lazima, ngaindjia bure, et en même temps, e qualité yahayo, kayina mettre en cause tsena, ukaya, e pvanu, mana, neka wende pvanu ndo urenge certificat d'origine ya Bushini na pvala e lavani ya Komori. Yapvo izo ndrabo, wapvo ngozingwara harumwa problème, widzi nano, sha neka uibaliya i lavani ya Komori avec un certificat ya kikomori, yapvo vuku. Na pvo nga, apvaha, na pvo makomersa wahatru wa Komori, idjo mkinisha ari, mndru ya paro wona sha, wahudjo hula lavani ya Komori. Wale watsaha certificat Bushini. Apvo ile, ça veut dire, ngaendao, ono ya lavani ya shibushi. Mana apvo yo tsi ya Komori. Au wende warenge lavani ya Bushi, wadja hunu wadja warenge certificat ya shikomori, yapvo ngedja ike maili lavani ya Komori, na pvale kaitsina ze qualité za. Donc, mwamana izo, quand même, ngezina contrôle apvaha, wandru waelewa ukaya, waheya mi trafic zirumishao yapvo. Hata ido wamba mbapvi ukana pvani wandru udja hunu warenge, wande waitsanganya na Bushini, wande warongoa ila Komori, na sha pvaha pveki certificat, kapvatsi haki ya mndru adjodjuwa yarongoe, mana apvo neka i certifié, yaani, wanu wahedjo occupé na Office National de la Vanille, wa certifié uka inu la vanille ya Komori, le jukumu lahao, yapvo haini zidjo kambia apvo zo zahao. Donc, uyo nde mana mba, neka ungalia certificat iyo, wende harumwa ntsi ndasi, idjo harumwa COMESA, lazima ze ndrongoo zaho zirahisishiwa, zitike nyangu, utsike na problème ya ukamba, kutsudjuwa waitwa la douane, mana pvala djao, pvala djao, pvala. Non, c'est très simple, c'est vraiment facile, na zo procédure zo ka très facile. Marahaba, bwana Abdou Naswir, ha suala la pvili, lindjiao ho djumwa, le suala la raru, ndele suala lihalikianao ne ligarabu. Ligarabu ikao, rundjia, wandzilo wakati wa Djohar, ndo yari twaifisha, ya ukaya ngasi wanashama wahe ligarabu. Hali kadhalika, e SADC, ridja rikubaliwa ha mwiso pvanu, ngasi harumwa ele tengwe ilo. Wakomori ngwatuhumuo masuala mendji ya ukaya, harumwa emarengo yanu si utsanga mapesa, haini mwaha, au kakarina udjo ukantsi, apvo raredja karitsanga, na ze faida, karitsuzihundra he namna ya ladhimu, tsikandza utsantsa we mbapvi au niveau ya heze faida rizihundrao, ka kweli ngaso tengweni, ngaso marengweni, sha ze faida, uzidukulu pvanu, uzionesa, au kahatana pvaha, raha, Wakomori, kwatsushindo uziparisa bwana Abdou Naswir. Voilà, bon, pour revenir, uka harumwa shama la shi jumhuri au État namna iyo, au shama, même zinu ziparwa za association villageoise, association za miraya, zila, ngapvo ndrongoo iparwao au moins i droit d'entrée. Yaani, utsolipvia uka mimi membre, uka membre, iyo fardhu, lazimu uonese membre, unikwa ne carte d'identité yaho, ipermettre uonese uka wewe membre hatru. Donc, kweli, baanda waisa wandjia membre, apvo ngapvo mkataba wa handani undao wandjio, ilazimu ulipve frais iyo, ionesa uka mngani nguma, en même temps, udjo do lipva, au fur et à mesure que lizeno. Iyo nde heli ze dunia pia, kapvatsi ntsi ilo duniani. Pvanu idjo, membre wa organisation kaitsulipva ze ndini zayo. Bon, neka nganyina problème ya ulipva, mfano kamtsushinda mwalipva régulièrement, iyo problème ndo adji, wandru wadjo lazimu waitwali, waone comment faire, sha iyo fardhu, na neka kamdjalipva mndru kana deni. Pvanu wasi wenda hata wakati wandru hambilwa mba, kamna udjuwa mdji harumwa réunion fulani, mana kamdjalipva, mana apvo wandru wakumile retard nyendji za mali. Donc, upande wo kweli ngasina problème wakati si uka na retard ya ulipva, sha ngariamini uka, iyo tsi ndrongoo ya amba wandru wadiwaza, amba wandru kawatsoshelea, au wandru tsuka mapvanu wandru kawasaha, be wandru wadjuwa uka ilazimu rilipve. Donc, iyo, u faiblesse iyo, ya utsi kama karishinda ra régulariser ndo mali yatru, itsongo ka kweli ngasina avantage ya djo tsonga rizipare, zidjo, zile, zavunguza. Yaani, karitsuzipara namna lazimu. Zile avantage. Zile avantage. Mana ndini, bon, mana karitsulipva. Pvanu washiliana kanga ritsanganyao pvadzima, risaidiane, ngesa iyo, à partir ya zi contributions zila, wakati mwendji, zila zo assurer fonctionnement ya i secrétariat, ya i service yendesao i organisation. Ngesa iyo, wandru watsahe ze moyens za ushinda usaidia ze ntsi. Pvanu ze moyens za usaidia ze ntsi, tsi nde ze contribution. Ze contribution zila rilipvao, zila tsi nde zila lazimu zidje hunu, ziredjeze hunu, zidje rilipve, rifanye projet. Projet zo zoka 2 milliards. Na we contribution yo kanu za 100 millions, ayi bon, 10 millions, 15 millions, 20 millions. Donc, finalement, ze contribution zila zo nda zisaidia, zila ndo fonctionnement yahe secrétariat, yahe organisation. Nde pvanu i fonctionnement ile irumilwao, ze contribution zirumilwao. Ze projet zidjao à travers ya organisation, ila hazifanywa ne secrétariat, watsaha, généralement, wautsaha des appuis quelque part, notamment wa Union Européenne, na Marekani, na walio na mapesa mendji, wasaidia i organisation, wa i organisation ila idje i divise, isaidia ze ntsi. Donc, effectivement, ya mapesa mendji, yadungi harumwa ze ndrongoo izo, ngasina ndrongoo zindji ikao, wakati izo vunguziwa, wanu wasudjuwa ukamba, kamtsunikiwa riali 100, mana kamwashinda mwalipva. Ngomnikao riali 200, ayi, ngomnikao riali 50, mfano. Mana kamwalipva, ne kamlipvi normal, mdjo kamlipva riali 100. Apvasa ino ngomnikao riali 50, mana kamwalipva. Donc, iyo ndrongoo ikao wakati, yo ripara. Même wakati wa mdjo wambilwa amba, kamna udjo mdji harumwa réunion. Kamna udjo mfanye présence harumwa réunion, mana kamdjalipva ze ndini zanyu. Ze haki za ukao tengweni. Iyo kaitsuzia ye ntsi. Ike marike, anota, yani rike haeshe. Kadjodjuwa rike ntsi ya dunia mafiha rike harumwa i Nations Unies. Sha leo ridje ridjihundru ka ze ntsi majirani rilio pvadzima, ladhimu rienshi pvadzima, ritsike pvadzima. Donc, iyo parmi i initiative, i volonté ilio, na i engagement yahe madhwamana wa sirikali, wauona uka, malgré ya udziro ilo nuo. Sha karina udjuwa ritsike tengweni, mana iho ndo mahala ze ndrongoo pia ziyambwao. Neka leo rikantsi pvanu wadja baya, wasiwona. Ze ntsi pia zodjuwa pvondze yapvo, mana hindri, bala si mamambo. Neka mwono leo, ndopvi Arabie Saoudite, na wanu, Émirats Arabes Unis. Juzi riono sewoyi, wakaurerea zindru pvala. Wala nde pvorolo mambo. Wala nde pvorolo mambo, harumwa ze organisation, ila nde mana wandru wala kudja pvala. Donc, neka karidjaka mamambo, kaitsi obligé, nga ze ntsi ndo adjizilio mahala iho karitsuzishia, karitsuziona, mana, karitsi nao, karitsi pvadzima. Donc, ngasina maana zindji riziparao, ngasina manufaa mendji riyaparao, hauka nde urandjia harumwa ze organisation. Juzi, mdja mwishia. Président watru, comme président de la République, avotewa vice-président wa Union Africaine. Union Africaine ngiyo na 55 pays. Pvo tsashiwa six pays seulement nde zikao harumwa bureau. E Komori, six pays sur 54. Komori ringi. Na tsi mtiti, maskini. Ngasi harumwa le marengwe, wanu ngwaonao ze juhudi ifanyao, wanu ngwaonao keli riendeleao. Donc, rika ma leo, wadja unge ladhimu ri. Donc, malgré ze taabu rilio nizo, malgré ze problème, sha kaitsuzia, ike mba rongowe mana ridjitowe harumwa marengwe, mana yapvo iyo tsi solution. La solution ya ukamba, ngasi maskini, katsushina randji, ralipva, kaya ladhimu ike solution, ani solution yapvo, karohe. Ridje rikantsi dingoni, apvo riparani. Apvo rilatsa. Kasina hata mana hona pa. Kairi rindjike yapvo, ridona ze mbio, Mwenyezi Mungu namrehemu. Hata ridjilinganise. Mwenyezi Mungu namrehemu Kadhafi. Yeye, président Kadhafi wa Libye. Yeye nda ndo, na ritsotsa zaza pvanu, yeye nda ndo Libye harumwa ze Ligue Arabe, harumwa Union Africaine, souvent, wakati mwendji yakosaidia mbapvi yentsi, harumwa maliho yao, ritsike na problème. Riko tengweni. Rike harumwa le tengwe. Mana ya leo, kazi ndrongoo zinu pia, ni lazimu rike tengweni. Donc, mimi ngam saluer, ngam initiative ya président marehemu Djohar, ya kwamba rende harumwa Ligue Arabe. Mana, yeye yaonesa. Mwandoni rika pvanu, si rikoloniziwa na Farantsa, rika pvanu ze, sha, wasi Maislamu. Maislamu okamba, Komori, yo 98, 19% ya wa Maislamu, wa pratiqueo. Donc, mba hengalia ngapvo ntsi za Islamu, zile yapvo, nazo katsina i pourcentage iyo, Waislamu kweli, izo ntsi za Islamu sha, kawatsi ma pratiquants, kawatsi, na le, donc, ridjihundru kaya, uka harike pvadzima na wananyasi wahe Ligue Arabe, iyo ndrongoo nkuu, ikao, c'était salué, wanu pia waono wadjidwa nayo, malgré kaya kweli. Hata na pvaha. Apvo udziro, wahu, malipvo, sha, ngari bénéficier beaucoup de choses ikao, leo ni ze ntsi zinu mziona hunu pia za Shiarabu, zinu zidja ho ono yahe Ligue Arabe. Kamwono Arabie Saoudite wadja djinstaller pvanu, mwono Émirats Arabes Unis wadja installer hunu avec des ambassades. Ngapvo ze accords bilatéraux zahatru nao, mashiliano hatru nao. Sha na ukatsi na ka, ngasi harumwa jumhuri ya ndini ndzima, he Ligue Arabe. Hili yatsonga, wanaona nyasi, wanaona nyasi. Ongo unaoka, anaona nyasi. Ngono. E Katari, wala pia hini mba katsa hasaidie Komori ila, akawona uka, unu djama wa kiislamu, wa ki, sha na utsoka, oyi, wa mambo wa organisation. Eka udjilia harumwa le suala ilo la udjamaa wa kiislamu ka, lelo, tsi ndo ka sisi ma Africains, Waarabu, ani riri hanya, ngasina mélange zindji za métissage, harumwa intsi yahatru. Sha tsi bahi, ngasina wana wendji, ikao wahundru bahati, ngwa wailishi harumwa ze ntsi za Shiarabu, ngwaona ustaarabu wahe lugha ya Shiarabu, na ye takalidi ne mila ya Kiarabu. Yapvo nde ilazimu ike rihundre faida zindji holiho apvaha ngarelewanao o lugha, djau yaka harumwa e bahari Lindi. Sisi ndo ntsi ndzima harumwa e bahari Lindi ikao si Maislamu. Kado ya pvili, e lugha yahatru ya Shikomori ngelolanao ne zintsi za Afrika hama Kenya, hama Swahili, ka Tanzania, hurongoa makalima 50 harumwa 100, sihelewa. Donc, yapvo ikao lazimu rike rihundre faida handani, ndo uhususia wahatru wahe lugha, ndo utamaduni, lazimu rike karibu, rihundre ze faida na ze faida ngozionesao sha faida za diplomasi, tazila, sha rikandza rihundre ze faida za ankiba. Haku, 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 bwana Abdou Naswir. Faida za ankiba harumwa umwishiliano tsisa tsimwelezani ukaya. Hainsa randa rangia harumwa organisation pvala rivize. Yaani wandru waono ukaya, eka ngasi pvadzima ne wandru pvala le tengwe lila pvala ngalidjo hundra. Nde ilo warongwa l'union fait la force. Hainsa renda harumwa tengwe, inu nge handani wandru twaliya waono. Eri karende yapvo ngarihundra uhindi. Donc, leo neka yarinjia Arabu, ligi Arabu, leo iyo rikawona kaodi wanu zatuwao, ngasina faida za shimaesha, ya ankiba zinji, riziparisao ndezo warongwa wao harumwa misomo. Wandru wendji wa Komori wasomea. Nayo, na wakadoenda hamba mdzima, mdzima par jour, par hale, sha randzira njia, ze organisation iyo, wabulia miwango, haina Mkomori wandzao wande harumwa ntsi yapvo, muhundru nafasi yande, ande afanye zo wandzao. Effectivement, ye udzirongo yapvo ukaya, wala wa opérateur, wao, waona ukaya, ulionda, mfano, wandru wa négocier ndrongo harumwa ntsi fulani ndio pvanu, ngwao préférer wande harumwa ntsi ya Europa, wande harumwa ntsi ya Chine, Dubai, ngwao Chine. Donc, ila préférence zahao. Sha neka watwalia, ide ndrongo na djibiwa na engineer ho inu ka, wa ridje sensibiliser wandru, kaya ngapvo mahala rilio na uparo mwendji, yaani ngapvo avantage zindji radjo shinda rizi bénéficier, za usutumo. Za usutumo, harumwa umparano wahatru na zentsi, ikao, mikataba yafanyiwa, yahantsiwa nga pvanu, sha wandru wa maopérateur wahatru, mabahazazi, wakati mwindji waka wayatsaha, wayadjua. Na wene ka wende mahala, wende ngufanyo ha activité zaho, kudjatsaha wadjua ze ndrongo randzi hula hanyu, sha wende hula. Wende ufanya ze ndrongo zaho udja, kapvatsi mdru djo rappeler ndrongo, kapvatsi mdru djo hambia kabla wewe ufanya. Wewe mwenyewe conscience yaho, udja djo ladhimu uhambie mba, ayi, epvanu ngamdo harumwa ntsi fulani, entsi inu kaitsina mkataba. Nunga handani yodje djo ladhimu haini mbahazazi ya rohao. Aona ukaya, ashinda fanya coopération yahe ya undi, ni yahe na ntsi, ya fournisseur wahe nge na fournisseur mahala fulani. Idjo ladhimu yadjue, epvanu ntsi inu kaitsina mkataba. Washiye ya ankiba. Eka ripara ka ngasina mkataba, yapvo adja rimweleze, yaani yapvo ngariparao. Encore une fois, haina mndru andzao afanye de activité na wontse. Aonao ukaya bese yentsi inu, ndjo shinda nipare ndzia ndofanya hazi na ntsi fulani, na mndru fulani harumwa ntsi fulani, mndru one kadja hunu ngadjo mweleza. Ngadjo mwambia ukaya. Yaani miwango mwidua. Miwango pia haini ndrongo sha kadja paro, patisa mndru adja pvanu, adja ruzisa. Souvent wa mabahazazi wa Komori, waheya na, bon, naturellement, ndimi zahao, hama wandru tsatsaliana. Wala hata wao, muna, wo zinu zidjiruka, wono wenda hula, wahulu zinu, zifanya mezi miraru, minne, uka, ngasitsahao bato idje. Na pvala neka waka waishiliana wandru watsanu. Na rende mahala fulani, wakati mdzima, rende rahule toni 100 au toni 200, zahe zindru, haimba hule zindru zahe, ritsanganye, saa ndzima, ibato idjo hundi halo, même jour, zindru zao zidja. Sha le fito ka haini mngu tsatsalio mwananyi. Ola nde hula, ola nde hula, halafu zindru ngazitreneo. Zindru zaho katsutimu bato, kunoshinda urenge bato ya ubahi. Apvo ngazilinda uta usiku wa djumu, hamdru mba dja hule tsena, ata, donc ila, nge wonesao ka, wandru kawatsu, hani, secteur activité zahatru, au niveau secteur privé, iko lazimu, wandru wakena uaminifu, wandru wadoka na mwishiliano, wa, de telle sorte ka, eka mndru ngwandzo information, adje hunu ridje rimweleze, au washiliane, warumie ze indini zawo ensemble, wande wadjize. Iyo ndini parmi ze conseil wasi radjo tsaha, wadjize zindru ensemble, harumwa mahala fulani, ipermete, zindru izo zidjo dja haraka, zidjo ka facile, zidjo shinda zikontrolewa, zidjo para na zi certificat d'origine izo facilement, zishinde zindjie rahisi Komori. Marahaba bwana Abdou Nassir, bwana dhwamana jimla wahe ankiba, hama nde namna ramdhukuriani pvanu, nyi mridungao apvaha mubasharatan, na nyi mdjuka uridunga hama ezi habari zahatru za Komori, ndo mweshelezano ka pvanu ngasi, ngasina waziri mzamani wahe le tumo lahe yontsi yahatru, harumwa i régime ya Ikililu Dhwani. Ikao, bwana Abdou Nassir, lelo ndulo mudiru jimla wahe ankiba yahe entsi yahatru, directeur général de l'économie et commerce. Harumwa le suala linu, le suala ikao karidjadjo hundra furswa ya dhahabu hama nda inu, rike pvwadzima sina we lelo, rike karindjia harumwa e namna yahe contrôle de prix, e namna omsadjadja ulio, haina mndru yatsungo udjikaziza e bei yahe, hata si waswili wakati wa sumu hama nda unu, wakati wa kuhishe sirikali, na ripare mabahazazi, ridje rikentsi, ritwaliye, rishashize. Tsi haki, hoka, itsuka ndo mwezi wa sumu yayi. Ye contrôle de prix ngiyo namnadje? Suala la mwiso. Suala lo, de dama, encore une fois, lo, c'est une bonne question. Yaani, apvasa Komori ye hawaswili harumwa daraja ukaya ndrongoo za contrôle de prix kazisi fardhu rizifanye sisi. Unu sirikali kawatsina, yaani, selon ya loi yafanyiwa en 2014, yavotiwa à l'Assemblée, ya promulguewa, iparwa loi sur la concurrence. Loi sur la concurrence, iyo wandru warisaidia hata raka uyihentsi, rawifanya, ratsaha ze expertise zahatru pia, wandru wahekomeza. Ze ntsi zakomeza pia, hayina ntsi ngiyo na idua ile. Wadja hunu kapvatsi, donc wadja warifanya ze ndini zahawo, ze conseil, warionesa, warambia, warioriente, hata rishindi rihantsi ye loi iyo, leo ifanyiha ukaya ngasi harumwa ntsi ya commerce, yaani concurrence libre. Liberté dans la concurrence. E concurrence yo, ndo utsoka amba wapvo, eka wendo hulu mba hindru yaho, ngawena, wewe, wawe, bidhati ndo lazimu udjuwe ye prix ya mba hindru yaho lazimu huze. Si sirikali karidjaka yapvo, karitsudjuwa ndo mwindi, ikoma wafanya hata wahula, karina mdru aredjera hwamba mba, lazimu huze hindru shaho sho radja. Wewe nde lazimu urongowe mba hindru yangu ino selon ya ze conditions, na ze frais zahangu, na ze, ilazimu nihuze riali 200. Si sirikali. Ero liyahatru ndi. Sirikali, i ministère leo, ministère de l'économie, direction yahatru, nge ina i maintenant i dhwamana ya uka wadje wa contrôler, est-ce que kudjafanya abus harumwa u fixer prix yaho ila. Yaani, yapvo ça veut dire, eze sharutwi zahe prix ila, izo uzirespecte ndo, yaani kudjafanya uka, amtsukaza pvanu, amnikaze riali 200 mana, apvo amdjo pvira yapvo nenzangu, mana ngami libre. Mwandoni, à la différence ya iluwa iyo wakati kaidjakaya, eka mdru anda hulu mba hindru pvondze, il faut udje pvanu upvehe ze prix za, ze ndini, ze frais, ze facture zaho na ze ndini, au niveau ya direction, direction ndo hambie mba, ikaze prix riali 100. Leo, ngondo wahule zindru zaho, udje ukaze prix yaho. Sha sisi, commerce, direction, ngasina wadjibu, ridje huzise, eyi prix inu ikaza harumwa ze normes au kudjakaza. Kaulazimu ike ngauna wandru hazi wendji. Kaulazimu ike ngauna wandru hazi wendji. Walio sur le terrain, walio daima harumwa maduka, walio, wandru wao katsuwaona, bwana Abdou Nasser. Wao, apvaha inu ngwadjo ndjia, mana effectivement, e loi iyo itilwa ndziani rangu 2014. Wanu makomesa mabazazi wendji ngwaidjuwao, waishiria, waisomo, waingalia, wakaya apvo, rika wakati rikafanya, yakafanyiwa, sha application ngiyo ndziro usoni mwao, yaani mabazazi wao, ndo wafanyao ndziro, waurumia e haki ya iliyo harumwa e loi iyo. De telle sorte que, ngondo Chine, ngondo wahule stylo. Stylo ndo hula Chine. Mimi tsende Maurice, tsende tsihulu stylo. Ola nde Dar es Salaam nda hulu stylo. Idje hundri hauka ya prix yahe stylo ila nge riali 10, au riali 20 Komoro. Nungu imagine, mdru anda Chine, mdru anda Dar es Salaam, mdru anda Maurice, ondo wararu. Eze conditions pia sawa. Si sawa. Emba na ndine prix katsupvaliye. Rahundra ka ola anda Chine e prix yahe riali mengo, hapva no riali 30. Ehe. Wo ike riali 20 yaka karibu, parce que prix tsi sawa. Justement. Yapvo, ndo mahala walo udziro, rambao kaya i concurrence katsu respectewa na ma opérateur. Donc, ngaridjo fanya hazi yahatru. E contrôle yahatru apvaha nge ha ce niveau-là. Ngaridjo fanya contrôle, ridjuwe e prix yaho pvwa ifixe wewe. Karidjadja rahundjia. Iwi dungu ze normes hata, et comment ça se fait que e prix ya ndrongo ya produit fulani, iliyo hula, yatsaha hula, iliyo sawa. Ngapvo ndrongo ziliyo, karitsu elewa harumwa zeni. Donc, sisi ngasina harumwa ze préparatifs rahatru ziliyo nizo, pvanu apvaha inu, randzi kawa mana, nahambia ngamina wandru, ze direction régionale, ze midji djengo, zido dépendre na zisiwa hale, apvaha ngazi dépendre na si direction. Apvo mara, wandru walo yapvo, wandru hazi wahe ze direction izo, wao nde wandru wahatru ya lazimu warumie, wandjie harumwa i maduka, hawaotsa, hawadjuwe, et pourquoi, i problème ya ukamba, ze prix, kazitsu varier, harumwa produit kao, zilawa, harumwa des points différents. Est-ce que ngwa présenter o randzi ze facture? Est-ce que ngwa présenter o mahala ni wazulia? Est-ce que kwa watsi falsification, o mbali na mbali mdjoka udéjouelwa yapvo, mtsabusiwa? Parce que commerçant wandzo ya undeshi ndji. Le fait ya uka amba ye prix ngiyo ndzima, ngayonesa uka ngapvo ndrongo ikao katsi normal. Na iyo parmi ya ze ndrongoo zatsaha ritriye loi inu, ipare ke pvwake concurrence, e bahazazi, e mndrini, e raiya, afanye choix. Amdo na hule hula, parce que langue rahisi. Amna hule lolia mpaka. Sha i produit za Komori, kuna ushinda hundra le même produit Komori, ipare na différence de prix. Haini produit yadja Komori ye prix ndzima. Quel que soit, na mi ngari amini ukaya, wandru wanu kwatsu hula mahala pvadzima. Ma opérateur kawatsu hula ze produit zawo mahala pvadzima, et pourquoi ze prix zawo katsu varier. Donc, yapvo ngapvo hazi. Iyo ngari amini uka, i hazi iyo, iyo ni hazi ya lazimu rifanye. Donc, sha riko tsa rielewane randzi. Ukaya karitsi obligé, haini sa mndru adja pvala, nire mwambe ze facture zawo zila. Ngodjo djuwa udje na produit yaho, udje ukantsi tranquillement, ufixe prix yaho hali wandzao. Sha, e problème ya, e kama udu ridja, ngaritsahao rijustifie e prix la kendo e fixe nge lazimu rihundre ze information. Yapvo ndo mahala rindi. Iyo, rendao, hambapvi, hambapvi, ngapvo wakati, ngarihundrao problème, mana mndru uharo, nene ka uharaya, selon e loi, ngasina loi irongolwa code de commerce, iyo kaitsi haraza, wakati wa uzisiwa, utowe makaratasi. Utowe makaratasi, nene ka kudjatowa yapvo ufanya infraction. Ufanya infraction, nge lazimu hukumilwa, ngapvo na sharia zilo yapvo, za mahakama, na malamanda, na hukuma, za onda hata mndru afungwa. Atulwa prison. Donc, hazi iyo kweli. Marhaba. Pvakamna hindrini mbapvi, pvakamna rashte mbapvi, yaka hazi iyo kaidjaka wenda ndrongo, djuze ndrongo zaka midji djengo naye, apvaha inu ngarendao harumwa structure. Mcentraliser ze ndrongo yo pvadzima, ridje ridjuwe riorienter ze contrôle zifanyiwa harumwa essentiel. Marhaba bwana dhwamana jimla bwana Abdou Nassir, ngawe na segondi 30 ya utosa waridungao pvanu no wadjuka uridunga harumwa izi habari zahatru za Komori. Amtoso mara ya Komori kao, ndrongo ya ndani, yaani parmi ya zinu mnadjibiwa na mwonano wa leo, ndo tsoka rishahirishiane. Yaani, mndru aelewe ka, pvanu sisi direction de l'économie et du commerce, ngasi pvanu, ya wasi orienter, ya unika conseil, haini mndru andza afanye bahazazi, andza afanye ndrongo na ntsi zindru, yaani, sa utsaha urohe Komori wende pvondze, ridjomi, yaani, kakutsudjuwa. Kakudjuwa iyo problème, iyo, kakuna ndrongo kao ngodjo handza usaidie. Mana ngadjo shinda ruonese ukaya mahala fulani ngona avantage, na mahala fulani kutsina avantage. Na ile avantage iyo ngodjo hundra neka ufanya ndrongo fulani. Donc, nkotsa ni rappel encore une fois, ala hala ngapvo hindru shiparao certificat d'origine. Iyo mndru iparisa haini ntsi wanda uhula omba hindru, et surtout neka ndezi ntsi ya komeza, ngodjo hundra certificat d'origine iyo, na iyo neka uibali ya udja hunu, wahidja la douane, ngodjo buliwa inu wangu, upvire, mikataba mengi, mahindru ni makaratasi mengi, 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 mengi ya shila douane yala, mengi yayo uka yatolwa harumwa certificat d'origine iyo, yo utosheza, ze balibala zindji za oda hula, siha hula, heya hula, certificat d'origine yo zibalilia, ushinde upvitse ze ndrongo zaho, wende zaho, udje upare uenshi, nasi wa Komori rienshia, mana iyo ndo muhimu watru, wakaula rangi ya mazirika pvondze, ridjuwe risahilishe maesha hatru hunu, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullah. Marhaba, marhaba bwana Abdou Nassir, marhaba wangalizi watukufu wa shabakati internet ya marhaba nyontsi pia mwaridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori, tosa na salamu ho dju yahanyu randzi nda hunu Moroni mubasharatan, mka pvwadzima na Ibrahima Yunusa Nono na pvwadzima na ne mudiru ya pvamenyeshiwa e ankiba ya entsi yahatru. Aridjo ndjia harumwa ndrongo zindji, harumwa emiva inu, e makati yadjao, hauka ribuwa o mpango wa mahususu unu, wa uhashirisha e maraya, wa uhashirisha wandru wahe biashara, wa uhashirisha wandru wahe litumu, ili wandru wandjie harumwa mwendo wa nyumeni, insha Allah.